السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كلكم بخير وانتم راكم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم راح نبدل لكم شوية عن المطبخ والوصفات، راح نديكم معايا واحد الخريجه لحديقه الحيوانات باش نتوما تانيك تبدلوا شوية الجو، وخاصة البنات اللي ساكنين هنايا في مونريال ونواحي مونريال واللي حابين يروحوا لهاد le parc. حنايا رايحين نروحوا ال parc Safari parce que كاين parc Safari وغرانبي. حنايا انا رايحين ال parc Safari. نعطي لكم بعض المعلومات اللي راح تنفعكم. كاين بعض التغييرات اللي داروها على جال الكورونا فيروس. donc بالنسبة للتغيير الاول، بالنسبة les réservations ولا اللي حابين تشريو التذاكر، ننصحكم. donc كاين deux options، كاين تقدري تشري على الموقع تاعهم في الانترنت، وتقدري تاني تشري sur place. بصح يعني l'avantage اذا شريتي sur internet رايحة تقدري تريزيرفي اذا حابين ديروا هادوك les activités aquatiques ولا هادوك اذا حابين تعوموا في la piscine et tout وديروا les toboggans et tout. donc je vous conseille تشريو sur internet على خاطرش داروا يعني nombre limité للناس اللي رايحين يدخلوا لهداك centre aquatique. قلت لكم على جال كورونا فيروس كما عارفين. donc انا ننصحكم تشريو sur internet باش ديروا هاد l'activité اذا حابين ديروها، وخاصة اذا كان الجو سخون. حنايا شريناهم، يعني شرينا ال billet هناك sur place وقالوا لنا باللي ما كانش بلايص، و en tout cas ça nous a pas dérangé parce que يعني le but تاعنا هما يعني نروحو نشوفو les animaux والدراري رايحين يشوفوا الحيوانات et cetera. donc هذا c'est le premier point، هذا التغيير رقم واحد. والتغيير رقم اثنين هو انه les barbecues ولا الشواء، ما تقدروش ديروا الشواء هناك. قالوا على جال la sécheresse، ماشي على جال كورونا فيروس، بصح قالوا على جال la sécheresse. Donc ننصحكم تديو معكم الاكل تاعكم من البيت ولا تشريو، كاين les restaurants، كاين tout، كلشي محلول. Donc باش ما تكونش عليكم، يعني باش pour ne pas avoir de mauvaises surprises. هذه voilà، donc هذا التغيير رقم اثنين. Je pense que voilà. Donc هنايا كيما راكم تشوفوا هنايا Safari Aventure، بالنسبة للناس اللي jamais راحوا لهنا ولا اللي ساكنين خارج من كندا، هاد Safari Aventure رايحين تقعدوا غير في الطوموبيل وتحلوا غير الطاقه. كاين un agent غير في الدخلة يقول لك باللي ما لازمش تحلي الطاقه، تخلي غير هكذايا je pense 3 pouces ولا، ورايحين تشوفوا les animaux هنايا. الحيوانات تلقوهم ما داروهمش في les cages، خلوهم كيما يعني تلقوهم غير هادي مع الدخلة. كيما راكم تشوفوا هادوما ما كاش فيهم، يعني راهم مطلوقين يحوسوا كيما يحبوا، يقدروا يخرجوا. ود يعني هنا la plupart قعدوا غير في الظل لانه الجو كان سخون. Voilà كيما راكم تشوفوا. و donc راح نكمل لكم تاني. وبالنسبة le troisième changement هو يعني c'est pas grand-chose، غير هادوك les balançoires وهادوك les jeux gonflables تاع الدراري وهادوك les activités وين كاين بزاف، يعني وين يكونوا بزاف الغاشي، هادوك كاع غلقوهم. هدايا le dromadaire جا يقول لنا bonjour. Voilà, donc هذا c'est le troisième point. و le reste يعني جاك يعني كلشي محلول، المطاعم محلولين، يعني المراحض محلولين et cetera، même les fontaines d'eau محلولين. Voilà, donc هذا c'est هادو هما التغيرات، والباقي كلشي راهو كيما راه. Donc là, je vais vous parler en français parce que, voilà, donc juste pour ouvrir une petite parenthèse, là, je vais parler en français. علاش راني نتكلم بالعربية والفرنسي؟ لأنه كاين كما يعني باش يعني تفهموني، كاين ناس اللي يتبعوني ما يفهموش اللغة العربية، لذلك راني نهضر باللغة الفرنسية والعربية هكذا باش الكاع يعني كامل الناس راح تستفاد. يعني هما الناس اللي جاو يكتبوا لي في الانستغرام و c'est des amis هنايا québécoises et tout اللي ما يفهموش العربيه، هكذا باش تعم الفائده. و voilà, donc هذه c'est la petite parenthèse. Donc voilà, donc je vous conseille, donc nous, donc qu'est-ce que je voulais dire? Donc là, je vais vous parler des petits changements qui ont eu lieu à cause de la Covid-19. Donc pour le premier changement, c'est les jeux aquatiques. Et ils autorisent juste un nombre limité. Donc si vous envisagez de nager ou de jouer avec les toboggans, etc., je vous conseille d'acheter vos billets sur Internet. Comme ça, vous allez pouvoir réserver vos places. Sinon, ben, si vous n'êtes pas intéressé, vous pouvez tout simplement acheter vos billets sur place. Vous avez deux options. La première, c'est d'acheter vos billets sur Internet et de réserver vos places dans les centres aquatiques. Et la deuxième option, c'est d'acheter vos billets sur place. Le nombre, il n'est pas limité. Donc, pour voir les animaux, etc., il n'y a pas de nombre limité. Bien sûr, et les guichets ferment, je pense, à 15 heures. À 15 heures, ils ferment. Donc là, si vous voulez profiter de votre journée, je vous conseille d'aller le matin. Comme ça, vous allez profiter de votre journée et de faire toutes les activités. Donc ça, c'est le premier changement. Et concernant le deuxième changement, c'est le barbecue et n'est plus autorisé, et non pas à cause du coronavirus, mais c'est à cause de la sécheresse, c'est ce que nous ont dit. Donc, je vous conseille, pour ne pas avoir de mauvaises surprises, je vous conseille de prendre votre repas avec vous ou vous pouvez acheter sur place aussi parce que les restaurants, les crèmeries, etc., ils sont ouverts. Donc, voilà. Et pour les sanitaires, les vestiaires aussi, ils sont fermés. Pardon, ils sont ouverts. À part ça, tout est correct. Et voilà tout pour le troisième changement. Les balançoires, les jeux gonflables pour enfants, ils sont fermés. Voilà. Donc, je crois que j'ai tout dit. Voilà, donc هذه هي. Voilà, donc هنا نخليكم مع الصور. Donc هذه هي البلاصه اللي قعدنا فيها، درنا فيها un petit pique-nique باش تتغداو et tout. كاين les tables وكاين كيما قلت لكم les fontaines d'eau، يعني تقدروا تعمروا القراعي تاعكم تاع الماء. هنايا خرجنا خلاص من Safari Aventure، وهنايا هادوما c'est يعني من الجهه الاخرى les animaux، يعني باقي الحيوانات مغلوقين، يعني ماشي مغلوقين في القفص، يعني ما تقدروش توشيوهم parce que bien sûr ils sont dangereux. Donc كاين تاني une petite, voilà, un petit changement. كي رحنا الخطره اللي فاتت هنايا داروا قاره افريقيا، وهنا صورت لكم l'Algérie. كما قلت لكم كاين تانيك une activité، كاين تانيك واحد ال changement تانيك صغير. كاين واحد l'activité اللي تقدري تدخلي هكذايا لواحد الغابه تماك bien sûr، وتقدري تعطي توكلي هادوك les cerfs ولا ما على بالش كيفاش، يعني كيما الغزالات et tout، تقدروا توكليهم، تعطي لهم شلاضه et tout. بصح هاد l'activité تانيك مغلوقه مع à cause de la Covid، تانيك هادي مغلوقه، juste pour vous informer. Voilà, donc هنايا نخليكم مع الصور. كاين تانيك اماكن، يعني كاين juste واحد المكان اللي لازم ديري فيه الكمامه، elle est obligatoire. باش هذاك المكان دوكا راح نوري لكم. هذا هو هذا المكان، il est obligatoire de porter le masque كيما راكم تشوفوا هنايا. كاين وين تعقمي اليدين وقالوا لك باللي il est obligatoire ديري الكمامه ولا le masque، parce que جام يعني هذا المكان جا مغلق، جا كي مثل الزجاج باش تشوفي فيه les tigres و les lions. Donc là, voilà, donc il y a juste un seul endroit où le masque est obligatoire. Voilà, c'est dans cet endroit-là pour voir les tigres et les lions. Voilà. وتانيك bien sûr في المراحض و les vestiaires تانيك وين يغيروا الملابس هناك. يعني تعرفوا باللي يعني obligatoire ديروا الكمامات تاعكم. Voilà, donc هنايا هذا هو الفيديو تاعي، وصلنا للنهاية تاعو. وكاين تانيك واحد النقطة مهمه، انه هاد ال parc بالنسبة les heures d'ouverture et de fermeture تغيروا، يعني دوكا ولا من 10 تاع الصباح حتى 6 تاع العشيه. هذا ما كان normalement في les jours يعني normal jusqu'à 20، حتى 8 تاع الليل، بصح دوكا غير يغلقوا على 6. Donc je vous conseille تروحوا شويه، تروحوا الصباح هكذاك المحل 10 ولا، باش تبروفيتيو ب la journée تاعكم. نتمنى ان الفيديو نال اعجابكم واستفدتوا شوية وبدلتوا شوية الجو، ونقول لكم الى الملتقى ان شاء الله مع فيديوهات وفلوغات جديده. سلام. Donc là, juste, il y a un petit point concernant les heures d'ouverture et de fermeture, pardon. Donc, ils ont changé. Donc, ils ouvrent de 10h jusqu'à 18h au lieu de 20h. Donc là, c'est juste pour vous dire qu'il faut aller le matin pour profiter de votre journée. Donc, j'espère que la vidéo vous a plu et je vous dis à la prochaine, إن شاء الله, avec de nouvelles vidéos. سلام.